Mir wollten dëst Joer wierklech e Museksfestival maachen mat verschiddene Museksgenren, awer wierklech ganz ausenee goen, net nëmmen Elektronik, mee an der Elektronik nach eng Ënnerspalt, wat den Dubstep ass, an dann bis zu ganz raue Saache wéi Motörhead an d'Alternative Scene, déi mer ëmmer maachen. Et ass e Pari risqué, well mer net wossten, wann d'Leit géife matgoen. Vue dass mer awer zweemol ausverkaaft hunn, schéngt et awer iergendwéi an der Rei ze sinn. Mir observéieren immens, wat zu Lëtzebuerg geschitt, an et geschitt immens vill. Mir hate mat ET natierlech de perfekten Headliner, déi och um richtege Moment um richtege Punkt woren. Mir si lo wierklech dobäi, Mutiny on the Bounty z'ënnerstëtzen, wou mer nëmme kënnen. Si hunn hire Launch bei ons gemat. Mir hu se op enger ganz gudder Positioun, ech mengen, et ass mëttes um 6, hei spillen. Angel a Porn Queen, dat sinn, dat sinn Kollegen, dat si Frënn, déi mer scho säit laangem suivéieren. Perséinlech hätt ech léiwer, Mutiny giff owes eng Kéier um 9 spillen op der Haaptbün. Dat ass einfach net duerchzekréie bei dem Management vun den aner Band. Ech mengen, Atelier mécht wat e kann, et ass eng privat Firma, et ass net eis primär Missioun fir de lëtzebuergesch Gruppen ze hëllefen, par contre ass et eis Volontéit. Dat heescht, mir si wierklech schaarf drop, fir déi Leit esou vill wéi méiglech, wat wéi mir et kënnen, ze ënnerstëtzen. Et ass déi éischte Kéier wou ech elo emol Snow Patrol wëll kucke kommen heihinner, mee et ass awer déi drëtt Kéier wou ech elo hei sinn an bis elo huet mer ëmmer gefall. D'Stëmmung ass cool, et gesäit een ëmmer déck vill Leit, jo. Ech hu mer d'Fro gestallt, wat déi lescht Deeg gereent huet, da misst jo och vill Bulli si wou duerch d'Schaffe mat de Camionen an esou a si hunn um Site vu Rockgefill drop geschriwwen, Mettez des bottes. An dunn si mer gëschter Moien nach séier Stiwwele kafe gaangen. D'Ambiance ass spektakulär hei, esou wéi all Joers am Fong, well eben mär Leit hei hunn vun vun net nëmme vu Lëtzebuerg, mee och vun eise Frontéierlänner ronderëm, ne, an dat mécht eben esou e grousse Melting Pot zesummen an dat mécht einfach d'Ambiance einfach esou esou zimlech grouss, ne. Wow Mario! Yeah Luigi! Tout le monde connaît Mario et Luigi et je pense que le contact se fait vraiment très rapidement vu que il s'associe à ces personnages là donc euh, voilà. On, on, nous appelle tout de suite, on nous appelle tout de suite euh, quand voilà. on passe à côté d'eux, ben, tout de suite euh, contact alors que quand on est normal ben, on passe inaperçu. Parmi inaperçu non parce qu'on est quand même des voilà des fêtards hein. Dat ass meng éischt Kéier hei. Ech wunnen an Island an dofir si mol hei eriwwer komm an hu mer viru kuerzem en Ticket kaf. Ass wierklech wonnerbar, gutt Stëmmung an alles a freeë mech richteg gutt Band ze lauschteren. Et ass dëst Joer net esou waarm, dat ass besser, well déi lescht Jore war et war et immens waarm. Am Ufank war ech e bësse méi hannen, do war et e bësse méi roueg beim Mac Miller, mee bei de Kooks war ech ganz vir an do war et genial mat der Ambiance. C'est vraiment sympa, il y a des, vraiment des gens de, qui viennent de partout, on dirait. J'ai vu des Allemands, des Néerlandais, des Anglais et moi je suis français. Alors c'est vraiment intéressant comme expérience d'être avec des gens qui viennent de partout euh, d'Europe. D'Leit de Spaass, se komme voller Bulli eriwwer an ech mengen, dass dat wat zielt op engem Festival, dass jiddwerengem gefält an dass jiddwereen dat Bescht draus mécht. Mä et kann schei da sëtzen an déi aner lauschteren, wann deen net interesséiert an et ass am Fong gutt Mëschung fir eng gutt Stëmmung, géing ech mengen. Elektronesch Musek sinn ech en décke Fan dervun, also bis elo fannen ech tiptop. Estamos en el Roquefil y estáis mirando Wort.lu. Komið sæl, þið eruð að horfa á Wort.lu á íslensku.